Дыр куное вуиз тодмо в узких кругах кылбурчи. В узких. А? В узких. Но. Анастасия Шумилова, тӥ мар кариськоды туннэ ми дорын? Монэ куное чортӥзы. Гужемез келяны? Вераськыны. Ачусь. Вераськыны чортӥзы. Ма сярысь? Дышетскон но кылбуръёс сярысь, дыр. Али мар кариськод? Мон-а? Дасяськисько. Гожъяськисько. Кыӵе ке выль кылбур лыдӟод-а? Кыӵе ке пиштэ-а? Ну, бен. Мар сярысь? Ну, со соломон сярысь. Ну, котькудӥз пӧртэм, одӥг тема сярысь ӧвӧл. Тодӥськод-а туннэ кылбуредъя, кызьы шуоно? Элькуновидение. Элькуновидение пырисько. Бен, мыным. Мар сярысь кылбур со? Мыным толон жингыртӥзы но юазы, кыӵе нимыз со кылбурлэн, со нимыз ӧвӧл, мынам кылбуръёслэн нимъёссы ӧвӧл, ӵемгес. Вот, и мон уг тодӥськы вал, собере ми малпаським но, эше малпаз ним, Ижкар вера. Яратон сярысь-а? Ӧвӧл. Ну, вообще-то. Уд вормы ук. Ну, да. Одӥг но кырӟан но ӧз на вормы. Малы ке шуоно. Вань вормись кырӟасьёс. Яратон сярысь. Да, отын ӧвӧл. Адямилы, дорлы. Лемлет сяська кылъёсыз, яке. Мар сярысь, мар сярысь бен со? Вераське Ижкар радио сярысь? Со кызьы адями лыдӟе, тани шуом, Ижкар со текст выллем. Адями ортче и лыдӟе сое, яке кар соин вераське маке сярысь, да, со монолог луыны быгатэ, яке диалог. И со вот мар ке но вера. И котькудӥз адями мар ке но аслэсьтызэ лыдӟе. И вот та адямилэн, кудӥз сярысь кылбур, солэн аслаз кыӵе ке но ассоциациосыз, со вот адӟе пельнянез, да, со памятникез. И со соку ик малпаське Инмар сярысь, кудзэ кортчогазы вал, и со потэ солы со. Да. Ну, кырӟанэд уз вормы. Ну, шуса валаськод ук. Кыӵе ке но мар тенденция ещё берло вакытэ, что пургаос ӵем вормо. Ну, вообще, со мар ай. Мыным мама шуэ, вот табере тонэ астэ критиковать карозы, малы ке шуоно, мон котькуд ар отзыв кыӵе ке но гожтӥсько, и урод кылъёсын но куддыр верасько, и кин ке но куатаське но дыр, вот. Валаськод-а, милям сыӵе тенденция, удмурт дуннемы сокем бадӟым ӧвӧл, вуоз дыр, куке тон астэ ачид критиковать карыны. Да, вот придётся. Таиз арын озьы ик каро.